أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murungao harumwa zi site nkuu ya dunia Habari za Komori, pvamwedja na Comores Dunia News. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karadala pvwadzima i Radio Kokoti, pvwadzima wajau na Assam Sembeni, nyuma shiwade hatru, habari za Moroni na Ikoni, namna ikao amba wajau, karadala wajau, nyuma ni Minima Info, wantru ikao amba wo djitsanganya na ma kalima yatru yani, wajo watsambaza, enge pvo pvoshila marahaba, inshallah taala, Mwezi Mungu adjaanlie awapve neema nyingi. Watukufu, karitsina dakika nyingi, mana warju wasijamba warengeri mwa zelezo zinu, wasi karikana dakika nyingi. Juste tu na dakika washashi kabisa, kabisa, kabisa. Ne, leo rakojo rongoa hasatwani, ritsojo nyamilia rapvuse mada mbili pvanu, mada mbili zo za muhimu. Ritsojo nyamilia nde mada ya Karimu Abilisi. Rambie serikali amba imlishe, ilibere uhuria wa Karimu Abilisi, ajo afanye hazi zahe hali za lazimu. Yo mada itsoka nkuu kabisa kabisa harumwa marongozi yatru yani. Rijue wajau ye mada yangina, nde wantru wa ikao amba wo wadjihentsa amba wahudeya, yani wahudihidza, wasafihi wa idaula na wanahe. Rambie amba wantru wao, amba, yani opposition, au hutsaha huwaniye ntsi, huwaniye ntsi tsi nde namna iyo. Huwaniye ntsi tsi hukamba pvanu mumlihidze mhuu wa daula, au mumfedhehi mhuu wa daula na wana wahe. Zo kazirendwa. Kule kati wasirongoa pvanu amba zindrongo zo, zo kazirendwa wasi, karitso zipva nafasi wantru marde wao. Wantru marde wao, ratsomi amba mumlishe, hudihidza mhuu wa daula. Hulishe kakula ndrongo ikamba leo ifanyisha, musitia mhuu wa daula na wana wahe, zo kazirendwa. Harumwa ntsi, nde Komori tu pvanu wantru wapvona usheo. Be zintsi zabaki za nyaho, wantru kapvona sheo. Enge pvo ratsoambia, wantru ikao amba nde mlihidzao, wantru ikao amba nde mfedhehio, wantru ikao amba leo kamsina ntsa bila amali, ya hukamba hazi yenyi nde hudihidza. Amba namfahamu eshelea, namfahamu eshelea mana leo, zindrongo, yani, hulihidza insulte. Ini na hukuma ndribwavu harumwa ye mahakama. Inde ile mshorongo amba ripvo dictature Komori. Wakati tsoka amba mntru azingarwa na ye mahakama. Wantru rongoa amba pvale pvwa dictature. Pvwa dictature ntsi na wawe, ndo wadjihentsa amba hazi yao ndo hudihidza mhuu wa daula na wanahe. Wawe ndo wadjihentsa amba hazi yao ndo hudihidza mhuu wa daula na wanahe. Enge pvapvo tsarambia wantru wadihidza mhuu wa daula na wana wahe. Amba nafahamu na tahadhari. Ishelea. Na watahadhari, ndo pvwarengwa ndzima ndziro. Pvwarengwa ndzima ndziro, wantru marde wao, pvwarengwa ndzima ndziro wakati tsoka amba leo mntru agamatiwa akamba hazi yahe ndo hudihidza mhuu wa daula, au lihidza wana wa mhuu wa daula. Wakati tsoka amba umngia raisi Azali, umngia zibani, umngia mtrumishi wahe zibani, umngia Nour El Fath zibani, umngia Lukman, umngia Ilhamu, zo kazirendwa. Zo kazirendwa, zo tsi hulika za shu binadamu. Enge pvapvo leo, wakati tsoka amba mntru airwa na mahakama. Azali waye dictateur, Azali pvale djau, Azali we djau, Azali we djau. Kapvatsi mntru atsokubaliyo. Kapvatsi mntru atsokubaliyo. Hata wami wa mitoni na hima pvani. Wantru ikao amba nde wadjidjasiri wa ilidza tu. Wami, tsitso djibu mntru. Samahani. Wami tsitso djibu mntru, ndatso fanya droit de réponse tsena suku. Be zi plainte, zi plainte zo zidja ya mahakama. Zi plainte zo, wakati tsoka amba mntru azingarwa. Anairwa mahakama, abulamba ule mdaradja ho na toni, yoko mlihidza bure, bure, bure. Wakati mntru asidjaja akana, ani, ari mwa surprise. Mana kakula ndrongo wirongoa pvapvo, yo isikatibilwa sangihwa. Kakula malehidzo insulte zirongwa pvapvo, izo sangiha. Wakati tsoka amba uzingarwe ne mahakama, usongo amba mntru asidjaja wahima. Au zi délégation zahima amba pvale, namfanye swilaha, namfanye djau, be leo mwa pvapvo msona amba, leo mhuu wa daula asafihilwa. Leo toni, hata wami toni, hata wami simple toni nesilihidzwa tu pour rien, ari. Tsidungu mhuu wa daula, basi wami ntsa mdunge dedeni. Wami ntsa mdunge dedeni, mtsudunga mtru wangina, tsudunga nde Allahu na mhuu wa daula. Wadu wantru ikao amba leo ntsu wastahi. Nde Mwezi Mungu na mhuu wa daula. Wami, toni, natsohibu shitso shangu shini shende mtsangani. Nitsatsolisha mhuu wa daula. Tsatsolisha zindjema za mhuu wa daula zifanya, rangu ya mavare, rangu umwenge, rangu pia, kakula ndrongo ya mhuu wa daula afanya. Zilapitali nkuu na zina hema, na za hairi. Nour El Fath wande zirengezesha Komori pvanu. Wami lazima nizirongowe zidjiluhane. Zo faida nkuu. Enge pvapvo wami neka wolo wantru washakenza pvwasi nilihidza. Yiki statara mana, mana yitsi ndrongo itso ndécourager yo. Ula arongola abega. Ule mtatsi mvulishia. Pvanu wantru mara ule mtatsi wavulishia. Wo mtatsi pvenya wakati wavulishia. Be, aparo sika suku, ma procureur ya hunu Ndzuwani. Dani na Sharman, msirongoa. Mtsirongoa amba, bwana Tony ajo je neni secret, au ni confidentiel. Non? Aparo dihidza procureur, Dani na Sharman. Wa Abega, ari. Mahe aja iriwa hunu, mahe, mahe, mahe. Atahadharishiwa. Atahadharishiwa. Mahe. Mahe atahadharishiwa. Enge wapvo, sababu ngwamba wantru mlo mwendze, mlo momo, mlo momo, ani, neka leo rimbani nafasi, rimlishini msidihidza na ufedhehi, ende kasika marasi mriyani, mune wadje mazanyu Komori hunu ambara, o, ratsujo ruwarenge. Ratsujo ruwarenge, rele ruwabalile tapaka muje. Opvo nde mtru asidjive nafasi ya hubalilia, ya ukamba pvale leo. Aho hasidihidza muhe dona na ufedhehi, be wasi, karisina haja. Wasi karisina haja. Wasi karisina haja na mtru atsujua dihidza hali ya ajivona hada tamani. Zizo affaire leo nambilwa zo leo mahakama. Amba wantru wakolihidza wa mamao déjà wakaletwa harimwa alerte rouge, waka harimwa alerte rouge. Hana mwangalia amba mtru barde we subutu mgahamu tsena. Na angade suku mtru barde wo amba atso gahamu mdaraja wa Dani na Sharman wa procureur. Akwalidza tu bure, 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 bure. Tsi mana, tsi sibabu, ange ma procureur basi. Ari djeva we ana hanyu ndi bwavu ama vavo basi asujua dihidza mtru ama. Hana mwangalia amba atso subutu tsena azirendre. Na zirende suku amtowe Dani au Sharman, procureur. Hanyonya asubutu amdjasiri suku. Aone zo tso mpara. Donc, mana tsarenyese pvanu amba wasi karisi pvani, hauka amba ari jo ridjibu wantru wadihidzao. Wami mtru atsujua dihidze be ntsumwambia ntsena na huregea na huregea. Amba ifaçon yangu wami Tony, la façon hale nalelwa, yo tsi façon wami tsi mal élevé, wami tsi mtru wa ukamba pvani leo ndihidze mtru. Au ndihidze opposition. Opposition ukana nafasi za udihidza. Wasi karitsujua radihidza, wami tsidjitolea amba wami nde muhu wa idaula, wami tsi mvendze muhu wa idaula. Tsidjitolea amba wami tsi mvendze muhu wa idaula, bila tsitsujua naregea nyuma, tana suku. Ne tsi nde raisi tu, kakule raisi atsujua pvani, ntsoka naye bavuni. Kakule raisi atsujua pvani, ntsoka naye bavuni, haumwistahi. Mwana shule sharafa shentsi. Kakula raisi atsojao, neka Azali, wapvwaja wangina, pvwaja wangina, ka Mndzuwani, neka Mgadjana, ka Mwali, ntsoka naye bavuni, nimrumeshihe. Enge pvapvo leo Azali, pvanu pvontsi atsonruma, wami Tony, ntsopvwa indra, bila tsitsoria mtru atsoko wontsi. Tsitsoria mtru atsoko wontsi, pvanu pvontsi ntsorumwa amba nende nafanye hazi, ntsoendra. Il suffit niriwe amba Tony nafanye hazi fulani, ntsoendra. Apvo hudihidza ya mtru iyo, tsi le tsutsungwa me ndécourager wami. Iyo isi muhintse de we pandra da shina mna suku tsuko amba zingariwa. Mana leo insulte, zini zina sharia, zina kanuni. Za umwanadamu kamba leo le wakati umari kamba leo usilihidza mtru, utsohukumulwa, wesikwa. Enge pvapvo ratsorongoa. Amba namlishe ulihidza muhu wa idaula. Namlishe ufedhehi wana wa muhu wa idaula. Namlishe ufedhehi sharafa sha intsi. Mheshimiwa sheo. Be Komori pvanu wasi nde ratsenda towa harumwa ze réseaux. Amba hazi yatru karipvendze ramenya. Kapvendze rafanya, pvendze rimenye. Uka pvwasi tana pvahanu amba muhu wa idaula, amba uraisi wefanyilwa utsopvata bo marde hatru pvanu Komori pvanu. Kapvwasi pvahanu ikao amba leo pvanu pvani, raisi wafanyilwa utsopvata bo bati nakade Komori pvanu. Enge wamse mwambeleza amba leo namkaze mlihidze. Be wami Tony, wami rongola Tony, wami rongola Tony Azali. Wami rongola Tony Azali. Wanyu tsika mtsamwa jua. Tony Azali. Neka kula atsojao raisi pvapvo, atsoka nde Tony fulani. Neka kula raisi atsojao, atsoka nde Tony fulani. Kakula raisi atsojao pvapvo, atsoka pvamoja na Tony. Harumwa zihazi zahe, pia atsasifanyishihe. Enge pvapvo, watukufu, zile zihabari rakojo mettre en garde. Mtru kama ndo walihidzao. Na ramamba wisiasa, au huka opposition, tsuka tsuntwe pvona magozi. Ikine tamana, ikine kufasiri tsuko tsuko yontsi. Leo wo wafaliki, muhu we daula wafaliki amba wo wasitsaha daula ya haki. Be, wajangiye nde ma journaliste, au wangiye nde wantru kamba wahimila muhu we daula walihidza. Yina mana ntrini. Yo tsi façon nzuri, wakati tsuko amba leo. Zi plainte zifanywa hata zila, zenso halini mtru aja zingariwa, aveleshwa parquet. Wapvo nde pvanu wotsu kamba wale u dictateur wa wapvo. Enge pvapvo topara pvapvo sizia, hautsaha jori ngia harumwa mada ya Karimu Abilisi. Ritsija pvanu jo rirongodze CNPA. Rirongodze wajau gendarmerie nationale. Rirengele, rirongodze wahuu wahe sirikali inu. Belu. Rirongodze wajau. Mwananyangu mtukufu, mwananyangu mtukufu. Mwananyangu mtukufu. Nour El Fath Azali. Rirongodze mwananyangu mtukufu. Mwananyangu mtukufu. Mwananyangu mtukufu. Siregea ha mara ngina. Lukman Azali. Rirongodze wajau. Mwananyangu wa roho Takfin. Isufu Djihadi. Rirongodze pia nde yo nde gouvernement pia kamili. Rirongodze Beit Salam. Mana sa amina ba lera zinu msinangalia. Lera zini, mababa kwe Beit Salam warumbulia matso pvanu wasirangalia. Zo rizirongoa kwezi. Ratsopvendza uhuria wa Karimu Abilisi, ulishwa Karimu ajo aregeze hazi zahe. Leo neka Karimu afanya nayi ritsasoma umuhu we daula. Ritsasoma i gouvernement. Ritsasoma i CNPA. Ritsasoma i gendarmerie nationale. Neka Karimu Abilisi arongoa ntrongo ikamba kalasi mwana irongowe. Ritsade soma za ikwezi. Wami toni tijade soma za ikwezi. Wami ni mwana nanyi, namnangalie kwezi nde wami kwezi. I sirikali namnangalie nde wami toni nde nlaguo pvanu. Na mumlishe Karimu, mumbulie afanye ze hazi zahe. Mumbe ne zikanuni zahe lazima nafanye ze hazi zahe. Karimu ule nde mtru baba aribakia harimwa i presse. Ule nde mtru baba ikamba nde aranyisa uka kula ntrongo ikamba nde hidjiriwo. Muhu we daula. Pvwa ntrongo nyengi muhu we daula mba kutsozo na ka Karimu kazanyisa. Tsi nde wami toni amba wami ntsushinda ni maîtriser shitwa sha Ndzuwani hau tsaha nivirishe pia mabavu nonyise ika kula ndjema na mbovu. Mana muhu we daula ntsuhanyisa zo zipviro Ndzuwani naka mbovu naka ndjema ntsuhanyisa zo. Basi wajau Karimu Ngazidja atsushinda hanyese zendrao fetre na zo kasendra fetre. Karimu Abilisi atsushinda hanyese zo zendrao fetre na zo kasendra fetre. Ule nde journaliste. Ule nde journaliste qualifié. Ule nde journaliste vedette. Muhu we daula. Engi pvapvo risimlishe mwana ule. Le élément. Mwono amba weta kashina stahamili ya mavare ya sura zindjema zile Karimu, harimwa média. Be kasubutu abwa hanyo alagua, haukamba, raha kapvule ruhusa ya hulagua. Asenyisa zindjema zo muhu we daula afanya ya mavare, ya mavare ikamba nde afanyisha hotala hoho. Karimu apvo apvo, kakula ndjema ya muhu we daula, Karimu apvo apvo, Abilisi apvo apvo, ya honyesa. Enke pvo ristasoma muhu we daula kwezi. Ristamusoma muhu we daula. Mana zitrongo zini pia, zini, wao sizijua. Muhu we daula kwezi. Mwananyangu naka kusizijua, be pvo nsizirongoa pvanu uzikie, mana sele wamba utsozikia. Tsina mwananyangu were ula Karimu, wo nde muhu wangu, wo nde directeur général wangu. Waye azilwa pvaka sina dhuru afanye hazi, hautsaha ha makanuni. Ha masharuti ya makanuni kamba kasina. Enge pvapvo na mumrengeledze masharuti ya makanuni ile mwana watru nafanye hazi kwezi. Le c'est un élément. Le élément très fort. Na nakapvo wantru wampiège Karimu ana mtsahara mwa mashaka yale. Zo zaona Mwezi Mungu. Mana itso shakira amba pvo wafanyilwa mpango, amba narimvike Karimu, ramtrie harimwa mpango maridole, ide rimenye image zahe. Pvo qualité za wanadamu zo za pvapvo. Zitsojua zimpange Karimu, amba narende ramtrie Karimu harimwa ntrini, harimwa ntrongo maride zile, ide rijo rimsike Karimu. Zo c'est faisable. Zimakiri zo za pvapvo wantru wahima wamba pvo wasidai haki za shu binadamu. Na pvale wo wasitie wantru harimwa problème. Enge pvapvo topara pvapvo ntosa na salamu djulanyu. Na umwambia mwananyangu wajau. Nono. Consultant Nono pvanu uliyo wajau amba msafara mwema wa kheri na baraka kwezi. Msafara mwema wa kheri na baraka. Wami zuzi nde naka harimwa madjendra ya hawani yayo. Leo tsawa alhamdulillahi rabbil alamina leo. Mwezi Mungu na ujali zo zilo kamba nde ulo nazo Dubai. Zikiri ha salama na amani, urege ha salama na amani, monsieur le consultant kwezi. Mwezi Mungu nadjaanliye upvate msafara mwema wa Dubai, na mbelelana pvapvo. Madani na kavira mbelelana pvapvo. Wende urege ha salama. Marahaba. Topara pvapvo, ntosa na salamu djula hanyu wontsi kamba nde muri dungao. Tetsu shwana laga litongwe, rahata mlaga mze wa i presse, fundi muhu Abdou Hassan Agwa, na umwambia wajau amba courage, nde halo amba mbwana marde zini, mtru lihidziwa, mtru fedhehilwa. Be, mtru kari. Endelea na ushaba, na zintrongo zaho, monsieur le journaliste Agwa. Endelea na zihazi zaho, mtru kate courage ha harimwa ntrongo ndeze, mana utsopara wantru wahambile ntrambo, wahufedhehi, ile wahudécourager na zihazi zaho. Enge wao fundi Agwa, topara pvapvo, sutosa na salamu, pvanu pvontsi kamba ndo tshiparo, asantu, marahaba, wantru kamba ndo wakurunga harimwa habari za Comores, pamoja na CDN, Comores Dia News, asantu, marahaba, shukran. pvamoja wajau na Chaîne des Comores, ikao amba yo nde yarilahiki lera mabezini, harumwa zi plateau zatru zini.